Diálogu husu uniaun entre líder sira iha selebrasaun festa Natál no Tinan Foun 2025. Hanorin malu, hanorin malu dook tiha ba. Kardeál husu uniaun entre líder sira iha selebrasaun festa Natál no Tinan Foun 2025. Durante ne'e líder nasionál balun ladún iha relasaun di'ak, tanba iha diferensa polítika no ideia, hodi halo sira la hasee malu iha eventu importante sira, nune'e liuhusi mensajen Natál no Tinan Foun, Dom Virgílio Kardeál do Carmo da Silva, SDB, husu ba líder sira atu hamutuk hodi simu kosok-oan Na'i Jesus moris mai mundu ne'ebé lori pás no domin. Arsebispu Arkidioseze Metropolitana Dili, Dom Virgílio Kardeál do Carmo da Silva, SDB, haktuir, Natál no Tinan Foun nu'udar oportunidade di'ak ba sarani sira, inklui líder sira, atu hakbesik ba malu no fó perdaun ba malu. Ita hakarak duni ksolok no dame atu buras iha ita-nia fuan, iha ita-nia moris, iha ita-nia família, iha ita-nia rain, no ita-nia sosiedade. Ezije esforsu ida husi ita ida-idak nia parte. Ki'ik e boot. Sira ne'ebé ukun-na'in nune'e mós foin-sa'e sira. Ita hotu-hotu tenke hala'o esforsu ida, mak ita bele loos duni dame ne'ebé ita hotu dezeja ne'e atu akontese. Tinan-tinan ita selebra Natál. Ne'e katak Maromak laran di'ak ho ita, fó nafatin oportunidade mai ita atu selebra Natál. Maibé ita labele selebra Natál beibeik hela de'it. To'o nia tempu. Ita labele ne'e Natál ne'e, ita tinan-tinan ita Natál de'it. Sé mak hatene, tinan ida-ne'e ita halo ha'u-nia tinan Natál ikus, imi-nia Natál ikus, ita mós la hatene. Maibé, atu dehan de'it mai ita katak kada oportunidade ne'ebé Na'i Maromak fó mai ita hodi selebra loron sira dehan ita dori. Loron ksolok, loron domin, loron dame, loron grasa ninian ne'e. Atu ita aproveita duni, ita labele husik liu. Se ita hakarak duni dame atu mosu, ita tenke haka'as an. Haka'as an atu halo saida? Husik duni buat ne'ebé dala barak sai obstákulus ne'ebé ba ita, atu ita bele hakat liu, atu nune'e bele hakiak, bele harii dame. Dame depende ba ita hotu-hotu. Ba líder, ne'e mós ba ita povu ki'ikoan, ita hotu presiza duni atu servisu maka'as, atu bele konstrui dame. Kardeál mós husu ba juventude sira atu kria pás no estabilidade iha bairru sira, nune'e sarani sira hakmatek hodi selebra Natál no Tinan Foun. Liafuan Papa dehan ba ita iha CCD ne'ebá. Joven halo barullu. Maibé barullu ida oinsá? Barullu ida halo kalan ema la toba nia mós. Ida-ne'e Amu Papa la husu ida-ne'e. Barullu ida halo estrada hotu ema liu la di'ak mós. Ida-ne'e la loos ona. Barullu ida ne'ebé dehan katak ksolok ne'ebé bele halibur hamutuk. Ksolok ne'ebé halo ema hotu sente katak hakmatek, ema la iha ta'uk. Maibé barullu ne'ebé tanba lanu mak ita barullu. Tanba ita hemu tuu buat moras ai-moruk ruma mak ita barullu. Ida-ne'e la'ós ona barullu ne'ebé dehan Amu Papa entende. Barullu ida iha sensu ne'ebé pozitivu, labele barullu ida ne'ebé múzika lian kalan tomak ne'e viziñu la toba. Ai, ida-ne'e mós Amu Papa la dehan ida-ne'e mak ne'e. Ne'ebé Natál ne'e haree ba. Ita haksolok, tanba ita haksolok depois ema seluk terus iha sorin, ida Amu Papa la dehan ne'e, ita tenke ser tau buat ne'ebé loos, dehan katak ksolok, ksolok nafatin kontestu ida hatene, iha konsidera malu, respeita malu, atu ita toka múzika mós, kontrola mós nia volume, atu iha uma laran mak rona, la'ós ema moras iha sorin mós labele toba hotu. Entaun, ida-ne'e mak ita bá atu Natál dehan barullu ne'e, barullu ksolok ne'e pozitivu, bele fahe ba ema hotu-hotu. Foin lalais, Komandu Munisípiu Dili destaka membru polísia sira iha igreja no fatin sira ne'ebé iha risku ba konflitu, hodi asegura ambiente hakmatek, nune'e komunidade sira bele selebra ho di'ak no kontente. Agostinho da Costa, Adriano Verdial, GMN.